Piątka, cholera. Z orzełkiem w tył. Amciu, amciu. Jestem głodny z Liza. No moi drodzy, jest i ona. Piękna piątka. Tak jak mówiłem Zbliże. Bo majnaby jeszcze jest, no pewnie później się czy będzie można było domyśleć, czy sygnał jest duży, czy jest mniejszy, nie? Proszę bardzo, złotóweczka, to już chyba na koniec. No posiedziałem dzisiaj w tej wodzie bardzo długo. Jeszcze tutaj trzeba przyjść, ale moje zadanie jest inne. Bo tam są o wiele większe takie ośrodki. I moim celem, żeby zbir miał co tu kopać, żebym mu nie wyczyścił miejsca innym, jest zrobić zwiat tam. I w to się też będę bawił, będę musiał. Tak wygląda ta miejscówka. Bardzo fajnie. Tu w nocy musi być tutaj piekielnie fajnie. A tutaj można było wjechać? Aha, a to nie dla mnie. Jak się płaci, to nie dla mnie. A tu można na wynos zamówić. O, to ja sobie przyjdę, zamówię na pewno. Czynne do 20. Słuchajcie, dostałem zawału prawie. Przyszliśmy tu z Juliuszem, otwieram auto, a tu coś takiego wisi. I tu są najlepsze żeberka do twojej nowej kulinarnej przygody i są pozdrowienia od Wiktorii i Kuby. Ale myślałem, że normalnie mi się tu jakiś gołąb powiesił, cholera. No, grubo, się przestraszyłem. Tak wygląda podsumowanie, moi drodzy. I wpadło tych monet. A, jeszcze tego nie policzyłem. To jest przecież dycha. Dobra, więc tak. Świerone dziadostwa. No, kapsle, śrubki z kilogram. Sztućce, które wykorzystam, ten na pewno będę wykorzystywał, tego raczej nie, bo jest jakiś środek plastikowa i tego się nie uda domyć. To się nazywało szekla? Jeden kij. Zapalniczka i liczymy hajs. Liczymy hajsy. 10, 20, 30, 46, 52, 54, 55, 56, 57, 58, 59, 6, 61 i 2 funty to jest prawie 7 dych. 7 dych. 4 godziny? 4,5? Nie ma źle. A to z wczoraj. To jeszcze z wczoraj z Pucka. Pucku. Puck. Bez ły. Dobra, tak to wszystko wygląda. No wiecie co? Trochę do Pucku mi się należy, nie? Piwko, piękny widok i czekam na pizzę. Skusiłem się. Powiem wam tak, nie róbcie tego w domu. Ale będzie grzebka. Zapraszam was na zwiat tej okolicy, bo ta okolica może być ekstremalnie zarobista i już wam pokazuję, co następuje. Więc tak, mamy Google Earth'a i znowu będę używał takiego czegoś jak zdjęcia historyczne i opowiem wam o tej miejscówce, na której dzisiaj byliśmy, także przyłączamy się na widok ekranu. Więc tak, moi drodzy, dzisiaj te wszystkie monety wychodziły tutaj, dokładnie tutaj, koło tego pomostu, którego już nie ma. I właśnie, słuchajcie, ja stoję autem tutaj, przelazłem przez tą dróżkę, tak jak wczoraj z przelazł, i oni tutaj łazili i tutaj nic nie wychodziło. I ja dzisiaj też jak tutaj wlazłem, łaziłem tutaj, łaziłem, nic nie było, ja już chciałem wracać, ale zbir mi mówił o jakimś pomoście i faktycznie dolazłem do tego pomostu, a jego nie było. No bo to jest zdjęcie z 2018 roku. Zobaczmy, czy w 2002 ten pomost był. Był i jeszcze miał jakąś odnogę. Proszę bardzo, to można sprawdzić, jeszcze po tej odnodze pochodzić. I teraz moje zadanie będzie polegało właśnie na tym, żeby całe to wybrzeże, bo zobaczcie, tutaj ten kompleks wydaje się duży. Wydaje się to duże, ale zobaczcie na to. Zobaczcie na ten kompleks. I tutaj proszę bardzo, kolejny ten, ciekawy czy on jest. Zobaczcie jak ten kompleks wygląda, ile tu musi być hajsu w tej wodzie. To jest, tu jest kolejne kompleksy, ale będzie do sprawdzania, poczekajcie aż się tnie. Także tutaj to będę musiał teraz pooglądać i zobaczyć, czy na przykład w 2007 roku tu były jakieś pomosty. I tu już w 2007 roku były te wszystkie kampery stały. Tu jest, jak ten pomost był, tak jest. A zobaczmy jeszcze wcześniej, 2002 rok. Proszę bardzo, nie było pomostu, w którym go zbudowali. W 2005 też nie, 2006 też nie,
2008 już jest. W 2007-2008 go zbudowali, coś koło tego. 2008 tutaj zdjęcie jest, nie? No i 2007. I popatrzcie sobie tutaj po wszystkich tych miejscówach, gdzie tu był jakiś pomost, a teraz już go nie ma. Tutaj dalej jest pomost i warto tu na 100% uderzyć. Na 100% tutaj uderzę. Ale tutaj jest kurde tematów ludzie i to wszystko zatoka. I tu widzicie jak płytko jest, bo tutaj nad morzem cholera, no morze ma to do siebie, że cały czas pracuje to i wszystkie te przedmioty schodzą na dół i faktycznie jak się wchodzi do morza to niestety nie ma tych przedmiotów. No i tyle chciałem wam powiedzieć o tym i będę tutaj szukał takich jakichś fajnych miejsc. I to by było wszystko, jeżeli chodzi o ten odcinek. Także jak się podobało, zostawić pierdółki. Jakbyście chcieli jakiś rad odnośnie detektorów, to śmiało piszcie na znalezione w wodzie małpainteria.pl, może jakąś tam zniżkę się uda ogarnąć. No i cholerka, trzymajcie się, tyle z mojej strony. Cześć! Witam serdecznie od z tej strony. Kolejny dzień. Obudziłem się w Gdańsku. Przepiękna pogoda. Może troszeczkę głośno od tych prac, które tam trwają, ale pewnie robią kolejne budynki. Moi drodzy, troszeczkę się zmieni teraz. Nie będę jechał dalej wybrzeżem na zachód, tylko się cofnę na wschód, bo muszę zweryfikować jedną informację odnośnie pewnych miejscówek. Na plażach oczywiście. I będę się tam udawał, będę się cofał, ale co nagle tu po diable? Teraz sobie idę na spacer i może sobie jeszcze dzisiaj po Gdańsku trochę pochodzę, ale ja już nie będę wam pokazywał Gdańska. Prawdopodobnie się włączę, jak będę próbował jakąś rybkę złowić. Też pewnie się nie uda, ale kto nie próbuje, ten nie wie. Jajeczniczka z rana. Pisaliście, że mnie skrobał metalową łyżką. Mam drewnianą, mam spokojnie. No to porzucajmy trochę. Ciekawe, czy coś się uda złowić kiedykolwiek. Ciach! Złowimy szczupaka? Złowimy czy nie złowimy? Chyba nie złowimy. Muszę popatrzeć na filmy, jak ludzie łowią, bo tak chyba sensu nie ma. Patrzcie, jakie branie! Kurde, Jezus Maria, z każdej strony! A tak naprawdę to chyba straciłem blachę. No, puściło. Ciekawe, czy mi się urwał, czy... No ciekawe jest, co się z blachą stało. A nie, żyje. Tam się jakaś ryba ciepła, widzieliście? Ciepią się tu. Powiem wam, coś wciągające jest to rzucanie, wiecie? Bo to tak fajnie, tak... I ciach, leci gdzieś tam 30 metrów, no może nie 30, ale 15. Tutaj sobie wypływają banany, jabłka, gruszki, a ryb nie widać. Taka sytuacja. Panie przed chwilą mnie zaczepiły i znalazły klucz i one stąd idą, a z racji tego, że ja tutaj zostaję jakiś jeszcze czas, to jak ktoś tu będzie szukał kluczy, to mu je po prostu dam. A jak, co tu, szczur zabity płynie, widzicie to? Kurde, tutaj wszystko jest, tylko nie ma ryb. Szczury, jabłka, kurde, banany, no także klucze. Jak coś to ten... wrzucę też to na jakieś grupy Gdańsk zgubione, to najwyżej oddam, nie? Jak się uda kogoś znaleźć. Moi drodzy, ja coś chyciłem chyba. Kurde, ale jazda. Ja coś normalnie chyba coś tam walczy, albo mi się wydaje. No ale ja nie wiem, czy to nie jakiś, kurde, to będzie moja pierwsza ryba złowiona. Akurat widz podjechał. Ty normalnie czujesz, że to nie walczy. Ale kurde jazda. Ja muszę, coś tam choruje.
Ale to nie jest ryba. No, była pierwsza walka ze śmieciami, moi drodzy. Jakaś koszula. Zobaczcie jaka ryba. A? Widzieliście? Kurde, ale walczyła. Tak naprawdę to jakaś siatka z kijkami, ale mały krabik jest. To przynajmniej krabika. Nie wiedziałem, że to krabiki są. Ale jaki mały, jaki fajny. Chodź tu. Jaki malutki. Widzisz go? Złowię go. No ciekawa sprawa. Bardzo ciekawa jednostka. Ciekawe ile to kosztowało. Ogólnie drogie rzeczy tu w tym Gdańsku są. W zeszłym roku było, a nie, że parę lat temu to były jakieś targi. To takie coś to potrafi kosztować do 30-40 milionów. No masakra. Zapomniałbym powiedzieć, jak ktoś rozpoznaje te klucze, to zgłosić się do mnie na maila znalezione w wodzie małpainteria.pl. Zostały znalezione tutaj. Tutaj są te bloki drogie. Tutaj jest budowa. Zostały znalezione przy tamtym świetniku. Tak, żeby jeszcze dać. Mniej więcej tak to tutaj wszystko wygląda. No. Byłem jeszcze zjeść, ale włączam się po to, żeby powiedzieć wam, że jadę już stąd. Miejscówka piekielnie fajna. Polecam każdemu, kto ma kampera bądź takie autko jak ja, sobie przyjechać, pochodzić po starówce. A ja teraz już jadę na Kąty Rybackie. Jestem już w drodze i powiem wam, że przed chwilą jakieś 400 metrów za mną było tak siwo, to chyba wina tego komina. Ale siwo było okropnie. Odjechałem do Kątów Rybackich i zaraz tu przyjdę z wykrywaczem. Tylko znajdę parking, a zostałem przestrzeżony, że tutaj lubią dzwonić, jak się w miejscu niedozwolonym stanie, ale ja tam mam kurde blisko dość parking. Tak mnie tu przestrzegali przed parkowaniem, a cholera tutaj jest darmowy parking. Normalnie ludzie przyjeżdżają kamperowane, nawet kamperami tu można zarobiście podjechać i sobie mieszkać. Nawet WC tutaj jest. Kurde, idę nad morze. Idę z wykrywaczem w końcu. Piękna plaża. Oby na tej plaży było coś. Mam się kierować na lewo bądź na prawo od głównej plaży. Bo główna plaża ponoć jest przetrzepana. No zobaczymy. Pochodzimy, zobaczymy. Cruiser, wybieram cię. I zaczynamy od 2 złotych. Na samym początku. No to może być fajnie. No takich rzeczy to bym chciał jak najmniej oglądać. Ale całe szczęście. Śmietników dużo. I nówki sztuki, nieśmigane. Moi drodzy, sygnał 57, 58. Czyżby to było 2 złote? Nie. Co my tu mamy? To jakieś kółeczko. Miedziane. Z gwoździa albo jakieś podkładki. Śliczniutki sygnał 50. Co to może być? Czyżby moneta? Moneta, 5 groszy. No to mam Ringo, mógłbym sobie psa teraz sprawić, tak? Tylko mi na takich rzeczach nie zależy, cholera. Na złotówkach, jakichś 2 złotówkach, pierścionkach. A tu jest taka cisza, że to się w pale nie mieści. Czasami są takie, wiecie, po piasku widać, gdzie ludzie łażą. I no, kapsle. No niestety, chybiony trop. Pójdę jeszcze tam z 500 metrów, ale no, nie liczę na nic. Rzućmy zatem. O, się kurde, jedźcie mi z tym. Długo nic, a teraz wyszła moneta i chyba to będzie złotówka. Tak z wielkości. Dupa to nawet moneta nie jest, to jest jakiś żeton. Ja, dziadostwo.
Jaki robak! Ale fajne, wysuszone. Ciekawe co to jest. Tutaj ma pysk, tutaj ma jakiś taki odwłok i nie jest to jakiś krab. Jest to ala krabowate, ale krabka to nie jest. Jakiś taki fajny stworek. Chlapków nikt nie podwędził. Całe szczęście. I zaraz wam pokażę podsumowanie. Którego nie ma. Nie ma się czym chwalić. Podsumowanie 2 zł 5 groszy na 2 godziny. To jest 5 groszówka. 5 groszówka. Moi drodzy, kolejny dzień rano. Jest sobota. Ludzi jest. Zbierają się ludzie porąbani tutaj nad to morze. I bardzo fajnie. Cieszy mnie to. Słyszałem, że tam hotele są już pootwierane, że można wynająć hotel. To jest jeszcze tym lepiej. I odnośnie czemu ja się tutaj do tych kontów rybackich przyskradałem. Bo kurde, doszedł do mnie taki jeden argument, że od Wyspy Sobieszowskiej aż po Krynicę, aż po tam tą Nową Hutę, tutaj nigdzie po tych terenach nie jeździ maszyna. I dla mnie to był taki argument, że faktycznie może coś tutaj będzie. Natomiast ta plaża nie różni się niczym od innych plaż. Ludzie się skupiają przy wejściach i troszeczkę na lewo, troszeczkę na prawo. No i owszem, jest tutaj bardzo dużo śmieci, których nie pokazywałem. Tych monet jest bardzo mało. Ale umówmy się, bez sezonu nie opłaca się chodzić po plażach, kiedy ma się na przykład takie miejscówki jak Grewa czy Puck, gdzie tam wejdziesz na godzinę i możesz 3 dychy znaleźć jakieś pierścionki, nie? Także no tutaj jak ktoś lubi chodzić sobie po plaży i robić kilometry i raz na, nie wiem, raz na 15 minut skupiać się nad jakimś sygnałem, który może być złotym łańcuszkiem, może być kapslem, to jest dla niego. A ja wolę takie miejscówki jak Grewa, dlatego muszę się teraz ostro zastanowić, co dalej. Kilka opcji jest, za chwilę poznaczę je. Wygrała opcja pierwsza, czyli bardzo dużo się o to pytacie. Jak bierzesz Odyn? Miska, proszek, woda, a potem suszenie. No i przede wszystkim przed tym pukanie. Odyn, jak się kąpiesz? Więc tak, grzeję sobie wrzątek wody 1, to jest litr. Tutaj wlewam 6 litrów, mam ciepłą wodę. Tu mam słuchawkę, to się pompuje, to jest taka pompka. Idę tam i się kąpię. Odyn, jak robisz dwójkę, łopata i w las. Nic trudnego. Wszystko mam nadzieję wyjaśnię. Kolejna decyzja jest taka, że jadę na Chałupy, Hel, może Puck, gdzieś tam te rejony. Jest Puck i nawet pan w Pucku ma maskę. Z lornetką w masce siedzisz, hopie. Ogarnij się, uszy jak urban. I tak, to są bardzo głębokie sygnały, 20 zł PRL. Piękna 20. Tu proszę bardzo, jaki sygnał 80, 86, 88. Złotówka z PRL-u, 50 groszówka. O, proszę bardzo, coś dziwnego. Jakieś aluminiowe kółko i kawałek kapsla. Dwójeczka z PRL-u z brzegu. Ale tak właśnie pamiętam ten Puck, że tu PRL wychodziły. Mam jakąś monetę i zawleczkę. Zawleczka. A moneta to... Gdzie ta moneta? Tutaj. A moneta to piątka. 5 zł PRL. Kurde, jak ja dawno PRL-ki nie znalazłem piątki. Jejku. Ludzi nawet dzisiaj łazi. Jest godzina po 17. A tu Mickiewicz, 10 zł PRL. Ciach. I kilka groszy wpadło. Kolejna ogromna moneta. Tym razem 20 zł. 87. No moi drodzy, nie sądziłem, że zobaczę coś takiego dzisiaj. Naprawdę nie sądziłem, że coś takiego dzisiaj znajdę. Pytałem się przed chwilą Zbira, jak dawno temu byłeś w Pucku? No, do rok temu tam z tobą. I mówię co, no PRL? PRL! Ale mówię, jakieś tam srebro też idzie znaleźć. No i idzie. Ale to jest dość ciężkawe. Ach, kurde, tlenek srebra. Ale jest srebro, dawno nie było żadnych łańcuszków. Szukamy tego, co tutaj było, bo chociaż mogło nic nie być, bo to jest zerwany, ale piękny kap. Na pewno było. Ciekawe, czy od hotelu, czy od chałupy. Ale lanie musiało być. 2 złote jagody, chyba 58.
Chociaż jest tak zjedzona, że ledwo co widać, ale jest. Dwie gutki. Widzę dwie monety w sicie. I tak. 5 zł PRL? Dokładnie. 5 zł PRL i 2 grosze. Stan szklanka to musi być spodziewał. I chyba srebrny. Nie Cześć. chyba, tylko na pewno. Nie znalazłem już kiedyś taki z takim onyksem. No, fajne. Zobaczyłeś Proszę na bardzo.